Oinsá tradús resposta ne'ebé ita hetan iha ChatGPT ba lian Tetun? Iha ne'e ha'u tama ona ChatGPT, no ha'u sei buka informasaun kona-ba língua portugeza em Timor-Leste. Se nia hatán hotu ona, iha ne'e ha'u sei uza maneira haat. Maneira primeiru, bele hakerek iha okos, haruka nia tradús ba Tetun. Ita-boot sira bele haree rasik, iha ne'e nia sei tradús ba lian Tetun. Ba maneira segundu nian, bele copy resposta primeiru, ba paste iha Google Translate. Bele hili lian Tetun no nia sei tradús ba Tetun. Ba maneira terseiru nian, bele copy resposta primeiru, ba paste iha tetun.org. Ba tetun.org iha ne'e nia tau de'it inglés ba Tetun, maibé ita bele copy lian portugés hodi tau iha ne'e, iha ne'e nia sei tradús ba Tetun, no mós lian español ita bele tau iha ne'e, nia sei tradús ba Tetun. Maske iha ne'e nia prepara de'it inglés ba Tetun. Ita-boot sira bele haree rasik, iha ne'e nia sei tradús ba Tetun. Ba maneira kuatru nian, ita bele husu pergunta ho lian Tetun, iha ne'e nia sei fó resposta ho lian Tetun. Ha'u hanoin maneira haat ne'ebé bele ajuda ita hodi tradús resposta ne'ebé ita hetan iha ChatGPT mak hanesan ne'e de'it. Keta haluha follow atu hetan notifikasaun bainhira ha'u upload vídeo.